Sea, fáilte isteach go Páirc Uí Chonchúir anseo ar Tulach Mhór do chluiche leathcheannais Electric Ireland i gCúige Laighean Mionúr Iomána idir Gaillimh agus Baile Átha Cliath. Dar ndóigh Gaillimh anseo den chéad uair agus Baile Átha Cliath ag tabhairt aghaidh orthu. Agus tosóidh muid le foireann Bhaile Átha Cliath ar dtús agus sna tosaithe agus na cúlaithe tá athrú amháin déanta acu sna tosaithe ach tosaíonn siad le John Mooney as Cumann Naomh Jude sa gcól sa gcúl agus ansin Ronan O'Neill an-iománaí as Cumann Naomh Uinseann ag uimhir 5, Joe Sheppard ag uimhir 6 agus i lár na páirce fear a bheas ag tógáil cuid de na pocanna saor, Finn Murphy agus Tommy Costello. An athrú atá déanta ag Baile Átha Cliath ná go dtagann Daniel O'Kelly isteach ag caitheamh geansaí uimhir a 24. Fuair seisean cárta dearg i gcoinne Laoise agus, bhuel, an cárta sin tarraingthe siar. Mar sin, Fiach Lupton, ní thosaíonn seisean ag uimhir 10. Is é Daniel O'Kelly a thosas do Bhaile Átha Cliath. David Purcell, lántosach as Cill Mochuda na Crócaigh, eisean a bhéas ar na pocanna saor agus Callum Graham a fuair Hero na Ceathair sa gcluiche deireanach, eisean sa gcoirnéal ag uimhir 13. Foireann na Gaillimhe agus roinnt de na himreoirí tagtha ar ais acu théis 3 chluiche a ghnóthachtáil sa gcéad bhabhta agus, bhuel, beidh siad ag súil le Seán Murphy as Droichead an Chláirín agus Gearóid King as Caisleán Gearr a bheith lárnach sa líne lánchúil. Ansin, ag uimhir 6 tá Donncha Campbell agus i lár na páirce tá Micheál Burke a bhí ag imirt ar fheabhas do Ghaillimh sna 3 chluiche agus Michael Fallon atá tagtha ar ais ó ghortú wriosta, eisean ag uimhir 9. Darragh Counihan é féin fillte as Droichead an Chláirín as théis gortú gualainn, Colm Burke ar an daichead slat Agus an naoscaire sin, ceann de na hiománaí óga is fearr, b'fhéidir, sa tír, Aaron Niland, fuair sé 1-13 i gcoinne Chill Chainnigh agus eisean istigh ag uimhir 15 agus mac le Joe Rabbitte, iar-iománaí na Gaillimhe, Jason Rabbitte, eisean mar lántosach ag foireann na Gaillimhe. Mar sin, rinne fáil faoi réir don chomórtas seo agus Pádraig Dunne as Contae Laoise, seisean atá i bhfeighil na feadóige ar an tráthnóna agus tá sé go hálainn, níl sé chomh te is a bhí sé anseo i rith na deireadh seachtaine agus an cluiche faoi 20 idir Uíbh Fhailí agus Gaillimh. Tá sé go hálainn ar fad anseo. Níl mórán gaoth ann ar chor ar bith agus feilfidh sé sin na imreoirí óga seo agus muid fáil faoi réir go Amhrán na bhFiann anseo agus ansin caithfear isteach an sliotar idir Gaillimh agus Baile Átha Cliath, cluiche leathcheannais faoi sheacht mbliana déag Cúige Laighean. A dhaoine uaisle, seasaigí anois le haghaidh Amhrán na bhFiann. Mar sin, Gaillimh ag iarraidh áit a bhaint amach den chéad uair riamh i gcluiche ceannais Laighean, Baile Átha Cliath ag iarraidh dul ar ais ann agus iadsan ag súil le taispeántas mór. Níl aon dabht faoi go mbeadh Gaillimh, b'fhéidir, mar an fhoireann is láidre agus muid a dhul ó thaithí na bliana seo caite faoi 16 bliana iad féin agus Corcaigh, b'fhéidir, an dá fhoireann láidir agus b'fhéidir Contae an Chláir ach Baile Átha Cliath ag tíocht anseo go láidir le foireann agus théis gur ghnóthaigh siad i gcoinne Laoise an tseachtain seo caite. Beidh siad ag súil le taispeántas agus súil le aghaidh a thabhairt ar Ghaillimh agus feicfidh muid Daniel O'Kelly imithe isteach go lár na páirce. Beidh cath maith idir é féin agus Michael Burke as na Creaga Maigh Locha caite isteach agus tús maith teasa ón dá fhoireann seo, imreoirí óga ach neart aicsin feicthe acu le cúpla seachtain sa ngrád seo. Agus Gaillimh ag imirt leis an ngaoth, más tada, seo é David Purcell, fear na gCrócach, amach chomh fada le Mícheál Ó Tiarnaigh. Fuair sé 3 chúilín an tseachtain seo caite. Bhfuil an chéad scór faighte aige? Níl. Chéad cheann imithe amú. Ach tús maith ag Baile Átha Cliath, chéad iarracht. Agus cé nach ndeachaigh sé thar an trasnán ag Mícheál Ó Tiarnaigh. Ar a laghad thug siad faoi scór. Agus an rud is tábhachtaí b'fhéidir na himreoirí seo ná socrú síos sa gcluiche seo. Scór luath a fháil dhóibh féin. Agus sea, cheapfainn go Daniel O'Kelly atá gortaithe ansin. Agus ag fáil glogam uisce. Baile Átha Cliath mar deir mé buacach sa gcluiche ceathrú ceannais i gcoinne Laoise. Gaillimh 3 chluiche gnóthaithe acu agus chaithfeá a rá go compordach ó tháinig sé isteach i gCraobh Laighean. Dar ndóigh, ní hin an phlean a bhí ann ag tús na bliana ach d'athraigh sé sin ar fad. Agus seo cúl báire na Gaillimhe, Shane Murray. Ceann fada i dtreo an taobhlíne. Briseadh síos ach léite go deas ag Michael Fallon as Droichead an Chláir, go leor imreoirí as an gclub sin ag Gaillimh an tráthnóna seo. Blocáil maith déanta ag fear Bhaile Átha Cliath, Tommy Costello. Agus poc sleasa a bhéas ann agus O'Kelly a thiocfas amach leis an gceann seo a thógáil. Imreoir láidir Daniel O'Kelly. Agus é an-sásta go bhfuair sé seans imirt sa gcluiche seo. Cuireadh den pháirc é i gcoinne Laoise ach an cárta dearg sin cuireadh ar ceal. Ó, léite ansin. Dylan Quirke thar Baile Átha Rí. Ní thóg sé a chuid ama agus Ó Tiarnaigh. Pas láimhe cliste ag Ó Tiarnaigh. Bhí an chéad scór seo ag Purcell. Purcell go hard agus go cruinn. An-scór. Tús maith ag Baile Átha Cliath. Cruthaithe ag Ó Tiarnaigh. Scóráilte ag Purcell. Agus beidh siad sásta leis sin. 2 nóiméad. Baile Átha Cliath an-sásta. Ceann deas gearr anseo chomh fada le Campbell. Leathchúlaí, ceann dainséarach anois. Fir mhóra thuas ansin ag Gaillimh. Sin é Rabbitte. Rabbitte ag dul síos. Titeann Jason. Ag casadh. Tá go deas aige. Pas cliste ag Gilligan. Gilligan go hard ach níl sí cruinn. Agus ag éis ach an chéad iarracht ag Jason Rabbitte mar lántosach. Sprioc iontach é. Poc amach gearr, amach fad le Ronan O'Neill, fear Naomh Uinseann. An chéad teagmháil an-mhaith ach éiríonn leis. Liam Dargan anois. Liathróid álainn trasna na páirce sin ceann deas. Agus sé le Mícheál Ó Tiarnaigh. Beirt acu atá go dtí seo. Baile Átha Cliath an-sásta an-bhlocáil déanta ansin. Fear 40 slat na Gaillimhe sin Colm Burke. Burke anois Gilligan ag dul síos ar an sliotar ach faighte ag Fionn Murphy. Botún déanta ag Fionn, faighte ag Mícheál Burke. Anois Burke isteach fad le Brian Conlon, fear Ard Raithin, fear óg. Conlon ag casadh. Tá an ceann sin taisteal síos sách fada, tá sí sin gleoite ar fad. Brian Conlon, chéad iarracht, chéad scór. Agus 2 scór maith feicthe an dá thaobh againn. Agus b'fhéidir go mbíonn daoine ag caint faoi cumas Aaron Niland ach tá Brian Conlon go maith chomh maith. Poc amach gearr faighte ag Baile Átha Cliath. Déanta go deas an t-am sin ag Seán Murphy as Gaillimh. Burke trasna i dtreo Niland. Sin léite ag lánchúlaí Bhaile Átha Cliath, Massimo Pappalardo ach ar ais ag Gaillimh. Darragh Coonan. Sé Conor Gilligan atá ann. Gilligan isteach fad le Rabbitte. Rabbitte in ann an liathróid a fháil. Tá. Bhfuil Rabbitte in ann cúl a fháil? An camán tarraingthe siar ach sé báite ag Rabbitte. Jason Rabbitte. An chéad chúl. Riail na buntáiste faighte aige. Níor theastaigh sé ó lántosach Bhaile Átha an Rí. Agus díreach ní muid ag rá go raibh tús maith ag Baile Átha Cliath, Gaillimh, fáil cúl. Agus Jason Rabbitte a bhí ag imirt ag uimhir 10 nó uimhir 12 sna cluichí eile, istigh mar lántosach inniu. Deirfiúr leis dar ndóigh ag imirt camógaí do Ghaillimh chomh maith. Agus a dhaid a d'imir i ngeansaí na Gaillimhe feadh na blianta. Anois Conor Gilligan. Ní an ceann is fearr. Preabann sí amach as lámha fear Bhaile Átha Cliath, sin é Ronan O'Neill, faoi bhrú tá O'Neill. Déanta go deas ag Burke ansin an sliotar a fháil ar ais, fós ag Niland den chéad uair. Niland fós ag imeacht. Deartháir leis ag imirt inné, fós ag imeacht Aaron Niland. Niland sciobtha. Lánchúlaí tarraingthe trasna ansin, Pappalardo agus poc saor. Agus an chéad iarracht a bhéas anseo ag Aaron Niland. Agus luas maith sa gcluiche seo théis chúig nóiméad. Ach níl an poc saor seo éasca. Do fear óg Dhroichead an Chláirín. Dar ndóigh bhí sé ar fheabhas sa gcluiche leathcheannais sin i gcoinne Thiobraid Árann anuraidh. Agus daoine ag caint faoin fear óg seo ó bhí sé ag imirt i ngrád féile dá chlub. Agus tugann sé faoi deara an stíl an-chosúil lena dheartháir. Go háirithe sna pocanna saor. Tá an ceann seo deacair. Sí imithe ar dheis agus ar fóraoil. Bhuail sé láidir í ach ní raibh sí cruinn. Anois, poc amach gearr tógtha ag Baile Átha Cliath. Liam Dargan as Ceann fada i dtreo Dylan Quirke. Ba cheart go mbeadh sí Quirke. Níl. Preabann sí amach as lámha Conor Newton. Sí Quirke anois. Choinnigh sé a dhul trasna a chúl féin. Ní fhaca. Greamú maith déanta ansin ag fear Bhaile Átha Cliath idir Fionn Murphy agus Michael Burke. Agus Bulcín imreoirí anois ag dul síos ar an sliotar. Éirigh leis an ceann seo a phiocadh suas. Burke eile, Colm Burke ag dul síos orthu. Ó Tiarnaigh agus Newton ansin do Bhaile Átha Cliath, feiceann sibh na clogad buí. Agus an réiteoir ag scaoileadh leis seo, Pádraig Dunne. Tiocfaidh duine éicint amach leis, ach deir an réiteoir gur tháinig fear Bhaile Átha Cliath amach leis ach gur phioc sé den talamh. Agus Mícheál Ó Tiarnaigh, as Cumann Naomh Barróg, poc saor a bheas ann agus tógfaidh Donncha Campbell an ceann seo. Campbell ceann mór millteach ard i dtreo Rabbitte atá sin sin mar lántosach. Rabbitte, preabann sí amach as a lámh. Rabbitte ag dul isteach, ní phiocann sé suas an chéad uair. Amach fad le Niland. Niland fós ag casadh, tá riail na buntáiste faighte aige. An-bhlocáil déanta an t-am sin ag Ed O'Reilly nó William Wheatley. Ach an poc saor ag Gaillimh agus nuair a bhíonns imreoir mar sin ar nós Jason Rabbitte ar imeall na cearnóige aige, bhuel, Feileann sé go leor foirne agus cé nár éirigh leis an gceann sin a bhualadh san aer, rinne Massimo Pappalardo go maith a bhriseadh. Ach seans i bhfad níos éasca anois ag Aaron Niland. Agus Niland thar an trasnán. Mar sin 1-2 faighte ag Gaillimh agus 7 nóiméad go leith caite. Tá an scór sin faighte ag Bleá Cliath ag David Purcell. Ceann gearr arís ag Ronan O'Neill. Ach tá O'Neill faoi bhrú. Greim gearr, pas deas, damhsa beag deas ansin ag fear Bhaile Átha Cliath. Amach i dtreo Purcell. Purcell láidir. Déanta go maith ag Purcell an t-am sin, David. Fós ag imeacht do Purcell, faoi bhrú ag triúr de leaids na Gaillimhe. Newton gearrtha síos ina sliotar. Conor as Craobh Chiaráin. Bhfuil sí sin misniúil? Tá, ach níl sí cruinn. Mar sin, péire curtha amú ag Bleá Cliath, ceann curtha amú ag Gaillimh, i bhfad níos fearr ansin ag Bleá Cliath. Teagmháil álainn ansin. Darragh Coonan, amach fad le Mícheál Burke. Burke go hard. Burke go cruinn. An-scór ar fad. Mícheál Burke ar fheabhas do Ghaillimh go dtí seo sa gcraobh. Fear a bhí ag imirt peile faoi aois do Ghaillimh. I mbliana tá sé ag díriú isteach ar na camáin. Agus an-chumasach i lár na páirce. Mar sin John Mooney, b'fhéidir sé fada an t-am seo den chéad uair cúl báire Bhaile Átha Cliath tiocfaidh as dtreo Tommy Costello go Bhaile Átha Cliath, é sin léite ag O'Kelly. Kelly sin liathróid álainn isteach sa spás anois. Teagmháil deas ag fear Bhaile Átha Cliath, an-chosaint déanta ag lánchúlaí na Gaillimhe Seán Murray. Murphy casadh, Murphy faoi bhrú. Agus greamú láidir, réiteoir ag rá go raibh sé róláidir an t-am sin ar David Purcell. Ach níos fearr ag Bleá Cliath agus tiocfaidh dochtúir agus physio na Gaillimhe isteach ag caint le Seán Murphy agus dochtúir na Gaillimhe Eoin Mac Donncha a d'imir i gcluiche ceannais mionúir na bliana 1997 cheapfainn i gcoinne Chontae an Chláir. Mac le Joe a bhí mar iar-uachtarán. Ar an gCumann Lúthchleas Gael agus Eoin sásta go maith, bhuel, Seán Murphy sásta go maith, mar sin tiocfaidh Niland amach ar an líne 45 féin nó bhí sé, cúpla slat goidte aici, b'fhéidir 3 cinn, 4 cinn. Agus lucht bainistíochta Bhaile Átha Cliath á chur sin in iúl don réiteoir, ach ní bhogann sé. Bheadh an ceann seo an-mhaith ar fad ag Niland. Niland ag bualadh. Tá sí ag taisteal. Tá sí fós ag taisteal. Bhfuil sí thar an trasnán? Tá sí sin gleoite ar fad. Leid agus scór ag Aaron Niland ar an líne 45 féin agus thar an trasnán. Scór iontach ag Niland, péire faighte aige ó na pocanna saora. Ach an ceann sin, agus ní hé go bhfuil an ghaoth sin láidir, cárta buí á thaispeáint ag an réiteoir. Fear Bhaile Átha Cliath. Liam Dargan. Cad gur tharla sé in áit eicínt eile agus an cluiche taobh eile den pháirc mar cárta buí spáinte mar sin go Liam Dargan agus ní mhaith leat go mbeadh imreoir san áit sin ag fáil cárta buí. Seo é Darragh Coonan. Burke. Lámha maith ag Burke. Sin liathróid álainn isteach i dtreo Rabbitte. Teagmháil deas ag Rabbitte. Am aige casadh taobh láimhe deise. Tá sí sin thar an trasnán ag Jason Rabbitte. Scór iontach ach an pas isteach ag Burke. Rinne sé an jab éasca go lántosach Bhaile Átha an Rí. Agus Gaillimh, bhuel, go leor daoine ag caint faoi gur an-fhoireann é Gaillimh. Tá siad á spáint go dtí seo, 1-5 le 0-1. Teastaíonn scór anseo ó Bhaile Átha Cliath. Poc amach álainn ag gcúl báire, ní éiríonn le. Joe Sheppard an ceann sin a chur isteach ina lámh. Beidh sé díomách leis an gceann sin. Gnóite go maith ansin ag Ronan O'Neill. Ronan O'Neill, riail an buntáiste faighte aige agus poc saor seasta. Poc amach maith ag Mooney i dtreo Sheppard ach níor éirigh leis an liathróid a ghnóthachtáil agus tiocfaidh lántosach Bhaile Átha Cliath anois. David Purcell, fear Crócaigh Chill Mochuda agus scoláire i gColáiste Eoin, tiocfaidh seisean amach leis an gceann seo a bhualadh. Seo scór anois atá ag teastáil, bhí sé 7 gcinn in aghaidh Loch Garman, 11 chúilín in aghaidh Laois. Ceann amháin faighte go dtí seo aige. Seo scór atá ag teastáil ó Bhaile Átha Cliath. Tá sí buailte sách fada aige. Ní bheidh sí cruinn, ach b'fhéidir go bhfuil sé poc 65, ní bhfuil mar sé sin léite ag Ed O'Reilly, fear na Cathrach, Cumann Liam Uí Líosa, agus déanta go deas ag Gaillimh, trasna chomh fada le Quirke. Ach preabfaidh sí sin agus beidh poc sleasa anseo do Bhaile Átha Cliath. Anois bhí luas ag Baile Átha Cliath sa gcéad cúpla nóiméad, níor éirigh leo an luas sin a aimsiú, ach an ceann sin tógtha go sciobtha, Fionn Murphy, damhsa beag deas le spás a chruthú dhó féin. Ceann seo dainséarach anois i dtreo Purcell. Cúl báire na Gaillimhe ag teacht amach agus sin é Shane Murray. Agus déanta go deas ag Murray. Agus anois Ed O'Reilly. O'Reilly. Cúpla coiscéim tógtha aige. B'fhéidir nach bhfaca muid é sin níos Páirc Uí Nualláin inné. Na coiscéimeanna a thóg Brian Concannon ach an ceann sin tógtha ag Ed O'Reilly. Agus anois ba cheart go mbeadh seans níos éasca ag David Purcell an dara scór a aimsiú do Bhaile Átha Cliath. Ba cheart go mbeadh sé an ceann sin níos fearr. Is gan aon scór faighte ag Baile Átha Cliath le 12 nóiméad. Ceann sin buailte agus buailte thar an trasnán ag Purcell. Anois an bhfuil Baile Átha Cliath b'fhéidir in ann tóigeáil ar an gceann sin amach i dtreo Niland. Niland go hálainn, smachtaithe go deas aige. Aaron ag casadh. Luas aige, fós ag imeacht. Bheadh sí seo an scór iontach ar fad. Niland fós ag imeacht óna chamán. Ah, go hálainn ar fad ag Aaron Niland. Bhí chuile shórt ceart aige, an teagmháil, an luas agus díreach ón gcamán. Agus an chéad scór faighte ag fear Dhroichead an Chláirín ón imirt. Anois fada ag Baile Átha Cliath. Éiríonn fear Bhaile Átha Cliath san aer, faighte ag Purcell. Damhsa beag ach an mí-ádh ar Purcell an t-am sin ar aghaidh leis í a phiocadh suas agus faighte ag Donncha Campbell do Ghaillimh. Campbell. Isteach i dtreo an líne lántosach an t-am seo. Ach cosaint mhaith déanta ag Dargan an t-am sin. Dargan fós ag dul síos an sliotar. Sí goidte ag fear na Gaillimhe, níl. Imreoirí Bhaile Átha Cliath ag iarraidh síos ar an gceann sin. É sin léite go deas ansin ag Murphy Murphy. Murphy faoi bhrú. Baile Átha Cliath. Brú damanta. Pasanna gearra agus é caillte acu. Eoin O'Neill ag iarraidh síos an t-am sin air. Faighte ag Gaillimh agus Colm Burke. Burke eile, Mícheál. Trasna go hálainn ag Counihan. Counihan tabhairt faoi na postaí. Counihan thar an trasnán. Agus tháinig sé sin ar fad ón bhrú a chuir tosaithe na Gaillimhe. Ar leaids Bhaile Átha Cliath agus deacair éalú nuair atá an brú sin ort. Anois poc amach maith ag gcúl báire, amach i dtreo Mícheál Ó Tiarnaigh. Tiarnaigh suas an taobhlíne. Purcell mí-ádh leis, thit an sliotar, níor phreab sí suas chor ar bith dhó. Michael Burke arís. Chomh compóirteach ar an liathróid. Ceann sin dainséarach isteach líne lánchúil seo Brian Callanan. Brian Callanan bíonn sé i gcónaí ag cuartú scór agus an scór sin faighte aige. Ach arís, Michael Burke, lár na páirce. An bealach a chuireann sé isteach an sliotar, tá sé gleoite a bheith ag breathnú air. Agus cúpla bliain ó shin bhí Seán McDonagh ón gclub chéanna as tuaisceart na Gaillimhe. Sceana na Creaga Maigh Locha. Bhí Oisín Lohan anseo ag imirt dhóibh faoi 20 mar sin obair na gcapall déanta acu. Foireann sóisir i nGaillimh. Seo é fear lántosach na gCrócach, ceann de na foirne is mó i mBleá Cliath. Bhfuil an ceann sin thar an trasnán aige? Níl ar chlé. Tá David Purcell ag déanamh a dhícheall anseo. Bleá Cliath a tharraingt ar ais sa gcluiche. Poc amach gearr, amach ag Gearóid King, fear an Chaisleáin Ghearr. Quirke. Suas i dtreo an taobhlíne. Coimhlint mhaith anseo idir Callanan agus Dargan. Léite ansin ag Derek Counihan. Anois tá Niland leis féin, ní féidir leat é a fhágáil leis féin. Líne 65. Agus má fhágann tú leis féin é, cuirfidh sé thairis an trasnán é agus sin go díreach atá déanta ag Aaron Niland. Agus cheithre cinn faighte aige. William Wheatley go Bhaile Átha Cliath, Joe Purcell. Léite ag Campbell go Gaillimh. Campbell ceann isteach sa gcoirnéal. An-chosaint déanta ag fear Bhaile Átha Cliath ansin. Joe Shepherd, fear Chluain Tairbh, déanta go maith ag Shepherd. Ach greamú láidir faighte ag Shepherd, faighte ar ais aige. Liathróid íseal, déanta go deas ach smachtaithe go hálainn ag David Purcell. Purcell go deas. Anois bhfuil scór anseo ag Mícheál Ó Tiarnaigh. B'fhéidir go bhfuil sé ag cuimhneamh ar chúl. Ó Tiarnaigh ag dul isteach láidir. Fós ag imeacht agus poc saor cinnte ag Mícheál Ó Tiarnaigh. Ach chéad teagmháil gleoite ansin ag David Purcell. Agus teastaíonn tuilleadh dhó sin ó Bhaile Átha Cliath má tá siad ag dul iad féin a tharraingt isteach sa gcluiche seo. Mar sin Purcell seans aige an tríú cúilín a fháil dhó féin agus an tríú cúilín a fháil go Bhaile Átha Cliath. Agus gan aon stró aige. Burke arís le léamh chuile shórt. Burke ag tabhairt leis an sliotar faoi bhrú ag Tommy Costello. Tá Costello sciobtha. Déanta go maith ag Costello ansin obair a dhéanamh. Faighte ag Niland arís. Niland buailte ar an gcliathán. Bhuel, cén áit eile a chuirfeadh sé thar an trasnán í agus Aaron Niland, bhuel, níl caite ach céard, 18 nóiméad agus tá na scileanna ar fad aige. Scór gleoite. Agus chúig cinn faighte anois ag Niland. Dylan Quirke, ní leis dhul síos ar sliotar i gceart an chéad uair. Tá faighte ar ais ag Baile Átha Cliath, tá. Anois, O'Kelly. Pas láimhe, cliste, amach chomh fada le Phil Murphy. Phil Murphy. Isteach do Callum Graham, níl mórán feicthe againn go Graham go dtí seo, fuair sé 1-4 i gcoinne Laoise. Anois má tá Baile Átha Cliath cliste, beidh siad in ann scór a oibriú ach ní raibh siad. Agus an ceann sin imithe trasna an chúil. Campbell ag iarraidh síos ann go Gaillimh faoi bhrú tá sé ag Costello. Agus siar fada leis an gcúl báire sin é Shane Murray. Murray. Isteach i lámha Conor Gilligan. Is breathnaigh ar an spás atá fágtha anseo ag Darragh Coonan. Is bí check mar scór ar a thoil aige. Níl. Agus breathnaíonn Coonan suas ar an seasna mar atá aige. Bí check mar scór an t-am sin aige. Phil Murphy. Íseal. Déanta go deas ag Purcell. Cheap mé scór aige má chasann sé. Purcell le an ceathrú cúilín a fháil dhó féin agus ceathrú cúilín a fháil go Bhaile Átha Cliath ach níl sí cruinn. Ach ó tháinig Purcell amach ar an daichead slat ag déanamh i bhfad níos fearr. Ach teastaíonn tuilleadh cúnamh ó sna tosaithe. Ceann fada ag Murray ó Niland. Niland, cuireann sé suas a lámh, an ceann sin léite go hálainn aige. Niland. Tá riail na buntáiste faighte aige, bhfuil an chéad ceann amú aige ón imirt tá, ach bhí riail na buntáiste ag Aaron Niland mar sin poc saor eile a bheas ann go Ghaillimh. Agus cheap mé féin go raibh an ceann sin bog go maith. Ach an poc saor is éasca ag Aaron Niland go dtí seo. Agus gan poc saor dháiríre anseo i dTulach Mhór. Ceann sin thar an trasnán. Sé cúilín faighte ag Niland. Agus 1-11 faighte ag Gaillimh. Anois amach fada le Luke Mooney. As Westmount Town Gaels, deas club mar sin a fheiceáil ar phainéal iomána Bhaile Átha Cliath. Club an-óg. Ach níor éirigh le Tommy Costello an ceann sin a choinneáil istigh. Agus poc sleasa a bheas ann go Conor Gilligan. Buailte go deas ag Gilligan. Cosaint mhaith déanta ag fear Bhaile Átha Cliath, sin é Liam Dargan. An-chosaint déanta aige. Cliste. B'fhéidir nach bhfuil an chéad teagmháil iontach an t-am seo ag William Wheatley. Suas i dtreo an taobhlíne a théann sé. Biortha ag Gaillimh an t-am sin. Agus arís faighte ag Burke. Burke anois ag casadh. Tá sé chomh compordach ar an liathróid. Tá liathróid álainn ag Burke isteach i dtreo Callanan. Ba cheart go mbeadh scór aige agus tá agus arís 3 cinn ar a laghad cruthaithe ag Michael Burke i lár na páirce isteach i lámha Brian Callanan agus ní raibh le déanamh aige sin ach casadh agus í a chur thar an trasnán. Agus cheana féin deacrachtaí ag Bleá Cliath. Déanta go hálainn sin san aer ag Tommy Costello. Riail na buntáiste faighte ag Costello agus tá tuilleadh uaidh sin ag teastáil ó Bhaile Átha Cliath sa gcluiche seo. Agus b'fhéidir go bhfeicfidh muid cárta nó tic beag do fhear na Gaillimhe. Ed O'Reilly. Ach tá Bleá Cliath fós ag brath air. David Purcell. Seo ceann cosúil leis an gceann seo amú cúpla nóiméad ó shin. Agus má cheapann go bhfuil an ceann sin amú tá ar dheis agus ar fóraoil. Mar sin Shane Murray, gan tada mór le déanamh aige go dtí seo ach cúpla poc amach a thógáil, cúpla coiscéim tógtha aige taobh amuigh den bhosca chomh maith. Déanta fionn go maith, lár na páirce Murphy ach faighte ar ais ag Niland, Niland ag Burke, Burke taobh istigh, cloigeann thuas aige agus tá seans anseo ar chúl ag Gaillimh má oibríonn siad i gceart é. Mikey Fallon, curtha íseal agus í báite ag Michael Fallon as Droichead an Chláirín. Niland go Burke, an bheirt acu lárnach ach Fallon dhá bá agus an dara cúl faighte ag Gaillimh agus i bhfad ró-éasca ó thaobh Bhaile Átha Cliath dhó. Agus muna bhfuil rith an rois ceart le Gaillimh anseo, caithfidh Baile Átha Cliath anois cúpla scór a aimsiú ar a laghad roimh leath ama. Costello ag cur suas a lámh. Kelly ag iarraidh an ceann sin a léamh. Faighte ag Burke, fear an 40 slat Colm. Siar ag O'Reilly. O'Reilly fada agus tá an spás sin fágtha taobh istigh. Preabann sí i dtreo Rabbitte, fuair sé an chéad chúl, cuimhneamh ar an dara ceann, dhó féin. Rabbitte ag casadh. Callanan. Bhuel, sheas Callanan ach am aige casadh agus thar an trasnán. Agus sin dhá chúilín faighte ag Callanan. Ó fuair sé an chéad cheann do Ghaillimh, mar sin 3 cinn ar fad aige. Fada arís ag Baile Átha Cliath i dtreo Conor Newton. Newton déanamh go maith. Teagmháil deas leis an chamán. Newton ag casadh sé slogtha suas ag imreoir na Gaillimhe. Agus sin é Thomas Blake. Blake ag Burke. Agus feall ar Burke. Agus b'fhéidir frustrachas ar fhear Bhaile Átha Cliath seachas aon rud eile. Agus cárta buí. Conor Newton fear an daichead slat. Agus bhuel tiocfaidh Niland siar. Anois ba cheart go mbeadh an fhad aige, fuair sé ceann níos faide siar cúpla nóiméad ó shin. Sé cinn faighte go dtí seo aige. Tá an teagmháil go maith. Agus tá sí cruinn thar an trasnán. Seacht gcinn faighte ag Niland. Ceann amháin curtha amú aige ach na cinn sin chomh fada. Teagmháil álainn ar fad aige. Agus Baile Átha Cliath, bhuel níl aon fhreagra acu go dtí seo. Anois seo Purcell. Casadh go deas ag Purcell. Tabharfaidh sé faoi na postaí. Ach an ceann sin ag taisteal ar chlé an t-am seo. Ach le bheith féaráilte go David Purcell, tá sé ag cruthú na seansaí dhó féin, gnóthachtáil sé na liathróid ach teastaíonn scórannaí ó Bhaile Átha Cliath. Anois Dylan Quirke, ceann gearr faighte aige. Fé Ó Tiarnaigh, deas ag Quirke, isteach i lámha Blake. Gareth King, titeann sé amach as a lámh an chéad uair. King, isteach i dtreo Rabbitte anois. Rabbitte déanta go hálainn, smachtaithe ag Rabbitte go hálainn, ag iarraidh dul thimpeall ar Dargan, tá Dargan ar chárta buí, caithfidh sé bheith cúramach. Rabbitte. Fallon fuair sé an dara cúl, an ceann sin ar fóraoil. Botún déanta ag an gcúl báire faighte ag Niland. Lámh amháin ag Niland, b'fhéidir go mbeadh sé níos fearr í sin a smachtú i gceart ach John Mooney ag tógáil seans ansin ag tóg sé féin an poc saor. Tá Cliath ag cuartú inspioráid as áit éicint anseo. Cá d'imreoirí óga ag an aois seo an-deacair b'fhéidir nuair a bhíonn drochthús agat. Breá leo cúpla scór b'fhéidir as a chéile a aimsiú. Seo don cúl báire, John Mooney. Joe Newton atá imithe sa gcoirnéal. An-ghreamú déanta ag Thomas Blake ansin do Ghaillimh. Quirke. Quirke an-láidir. Greamú maith déanta ag fear Bhaile Átha Cliath. Mí-ádh ceart orthu nach bhfuair siad ar ais an ceann sin. Agus Finn Murphy a bhí ann cheapfainn, ach tógfaidh Donncha Campbell Poc saor agus Baile Átha Cliath anois ag imirt le cosantóir sa mbreis. An-deacair an cosantóir sa mbreis sin a úsáid anois agus 2-14 géillte acu agus Aaron Niland ag tabhairt faoi scór eile anseo. Buailte in áit a bhfuil sé cúpla nóiméad ó shin. Agus tá sé beagnach os cionn b'fhéidir 90 slat. Ach is cuma 90 slat nó cibé slat an fear seo dhul iad a chur thairis an trasnán. 8 gcinn faighte ag Aaron Niland. Agus bhuel sin an fáth go bhfuil daoine ag caint air mar ceann de na hiománaí óga is fearr a bhí i nGaillimh le fada. Agus is ráiteas mór é sin leis an méid iománaí óga mionúir a bhí againn. Déanta go hálainn sin ag Newton. Newton agus é gortaithe cheapfainn. Agus Conor Newton rinne sé go hálainn thit sé. Agus le cúnamh Dé nach bhfuil an gortú seo an-dona mar rinne sé iontach san aer. Ach ansin tháinig sé anuas ar a chois agus dochtúirí is cóir leighis á fháil anois aige agus ceapaim gur ghlúin atá ann. Agus an réiteoir Pádraic Dunne ag cur stop leis an imirt. 2-15 ag Gaillimh, 0-3 ag Baile Átha Cliath. Agus Newton ar a laghad ina shuí suas. Agus b'fhéidir sé ceart go leor, b'fhéidir gur stangadh sa chois seachas aon rud eile. Agus bhí sé deoch uisce ó shin. Agus mar cúpla deacrachtaí aige leis an mbuidéal ach faighte faoi dheireadh aige agus Conor Newton iománaí as Craobh Chiaráin. Clogad buí in aice leis Mícheál Ó Tiarnaigh. Agus sliotar caite isteach. Faighte ag Burke arís do Ghaillimh. Faoi bhrú ag Tommy Costello. Burke fós ag imeacht. Leathlámh ag Niland. Aaron buailte taobh líne, tá sé féin. Faoi bhrú ag Matthew Pappalardo. Agus Pappalardo agus Luke Mooney tá sé isteach ansin róláidir ar Aaron Niland agus poc saor eile a bheas ann do Ghaillimh. Agus muid thart le leath ama, ní fheicim aon clár ná tada a dhéarfas linn cé mhéad am breise a bheas ann. Ní dóigh go mbeadh méid sin ann. 2 nóiméad, 2 nóiméad mar sin d'am breise. Agus an bhearna sin ollmhór anseo idir Baile Átha Cliath agus Gaillimh. Agus go leor na scóranna faighte ag an bhfear óg seo. Niland. Ceann sin agus, bhuel, ceann sin thar an trasnán. Agus seachas an chéad cheann a chuir sé amú, tá chuile cheann eile faighte aige ó na pocanna saora. Agus ní hé go raibh siad éasca. Poc amach gleoite ansin, amach fad le Murphy. Fionn déanta go deas, pas láimhe cliste ag Sheppard. Sheppard fear láidir, cuartú scór. Anois ceann deas isteach sa gcoirnéal. Kilduff ag iarraidh a ardú do Bhaile Átha Cliath. Ní mórán feicthe againn de Derek Kilduff agus Callum Graham sa gcoirnéal. Do Bhaile Átha Cliath agus níl an tseilbh ag dul isteach chor ar bith acu. Agus seo lánchúlaí na Gaillimhe, Seán Murphy, gortaithe níos túisce, ceart go leor anois. Liathróid gleoite isteach. Coonan. Cuartú Niland. Niland. Casadh. Niland tabhairt faoi na postaí. Agus an uair seo Niland amú. Poc amach sciobtha tógtha ag Baile Átha Cliath. Anois William Wheatley. Wheatley. Ag iarraidh an sliotar a thabhairt leis. Agus poc saor gnóite aige. Baile Átha Cliath in ann ar a laghad scór a aimsiú. Ní bhfuair siad aon scór le beagnach 15 nóiméad sa gcluiche seo. Seán Mooney, b'fhéidir go dtiocfadh sé fada i dtreo an chúil, go bhfeicfeadh siad an ar a laghad cúilín nó cúl a aimsiú sa gcéad leath seo. Buailte ag an taobh eile den pháirc. Agus é sin déanta go deas an t-am sin Thomas Blake. Mar sin, leath ama sroichte againn agus chaithfeá a rá, taispeántas iontach ag Gaillimh go dtí seo. Agus iadsan chun cinn agus iad compóirteach. Dhá chúl faighte acu ach 9 gcúilín faighte ag Aaron Niland go dtí seo. Gaillimh chun cinn ag leath ama. Beidh muid ar ais leis an dara leath faoi cheann 10 nóiméad mar sin. Faoi láthair, Gaillimh 2 16, Baile Átha Cliath 0 3. Baile Átha Cliath. Ní thóg sé a chuid ama agus Ó Tiarnaigh, pas láimhe cliste ag Ó Tiarnaigh, bhí amach an chéad scór seo ag Purcell. Purcell go hard agus go cruinn, an-scór, tús maith ag Baile Átha Cliath. Brian Conlon, fear Ard Raithin, fear óg. Conlon ag casadh. Tá an ceann sin taisteal uail sí sách fada, tá sí sin gleoite ar fad. Brian Conlon, chéad iarracht. Seo Conor Gilligan atá ann. Gilligan isteach fad le Rabbitte. Rabbitte in ann liathróid a fháil. Tá. Bhfuil Rabbitte in ann cúl a fháil? An camán tanaí siar ach sé báite ag Rabbitte. Jason Rabbitte. Álainn ansin. Darragh Coonan, amach fad le Mícheál Burke, Burke go hard, Burke go cruinn, an-scór ar fad, Mícheál Burke ar fheabhas go. Niland ag bualadh, tá sí ag taisteal, tá sí fós ag taisteal, bhfuil sí thar an trasnán, tá sí sin gleoite ar fad! Teagmháil deas ag Rabbitte, am aige casadh taobh láimhe deise, tá sí sin thar an trasnán ag Jason Rabbitte, scór iontach ach an pas isteach ag. Luas aige, fós ag imeacht, bheadh sí seo ina scór iontach ar fad. Niland fós ag imeacht óna chamán. Ah, go hálainn ar fad ag Aaron Niland. Bhí chuile shórt ceart aige. Mícheál trasna go hálainn ag Counihan. Counihan tabhairt faoi na postaí. Counihan thar an trasnán. Agus liathróid. Ceann sin dainséarach isteach líne lánchúil seo Brian Conlon. Brian Conlon bíonn sé i gcónaí ag cuartú scór agus an scór sin faighte aige. Anois tá Niland leis féin. Ní féidir leat é a fhágáil leis féin. Líne 65. Agus má fhágann tú leis féin é, cuirfidh sé thairis an trasnán agus sin agat. Faighte ag Niland arís. Niland buailte ar an gcliathán. Bhuel, cén áit eile a chuirfeadh sé thar an trasnán í? Agus Aaron Niland, bhuel, níl caite ach céard, 18 nóiméad. Tá liathróid álainn ag Burke isteach i dtreo Conlon. Ba cheart go mbeadh scór aige agus tá agus arís Burke taobh istigh, cloigeann thuas aige agus tá seans anseo ar chúl ag Gaillimh má oibríonn siad i gceart é. Mikey Fallon, cuartú íseal agus í báite ag Michael Fallon as Droichead an Chláirín. Rabbitte ag casadh. Conlon. Bhuel, sheas Conlon ach am aige casadh agus thar an trasnán. Ina áit tagann uimhir 20, uimhir 17 Cillian Costello as na Sáirséalaigh i Lucan agus uimhir 10 Fiach Lupton a bhí ar dtús roghnaithe. Tagann seisean isteach in áit Daniel O'Kelly ina ngeansaí uimhir 4. Mar sin, Baile Átha Cliath ag iarraidh cúpla rud a athrú thart. Teastaíonn uathu athrú thart mar tá Gaillimh i bhfad chun cinn sa gcluiche seo go dtí seo. Agus 2-16 le 0-3. Baile Átha Cliath ag iarraidh ar a laghad cúpla scór a aimsiú. Fiach Lupton ag iarraidh an sliotar a phiocadh suas an chéad uair. Théis a theacht isteach agus Costello féin ag iarraidh a phiocadh suas. Agus feicim i lár na páirce tá an bheirt acu tagtha isteach agus b'fhéidir go b'in an áit a bhí deacrachtaí ollmhór acu le Michael Burke agus Michael Fallon. Obair mhaith déanta ag Bleá Cliath. An liathróid shalach sin a bhuachtáil Ó Tiarnaigh anois. Ó Tiarnaigh ag iarraidh spás a chruthú dhó féin. Cinnte tá feall déanta air agus tá i bhfad níos fearr ansin ó Bhleá Cliath agus Mícheál Ó Tiarnaigh agus tiocfaidh Purcell amach. Agus sin an t-aon rud ar a laghad a bheadh uait anois tús maith ag Bleá Cliath. Agus ag tosú an bhearna sin a laghdú, píosa ar phíosa, scór ar scór. Seo an chéad deis mar sin ag David Purcell sa dara leath. 3 chúilín faighte aige sa gcéad leath. Buailte ard aige, an-ard agus ar dheis agus ar fóraoil. Agus díreach nuair a bhí scór ag teastáil ó Bhaile Átha Cliath. B'fhéidir go mbeadh scór anseo agus seo Darragh Kilduff. Kilduff anois ag iarraidh a chur thar an trasnán dhó féin. Chéad iarracht é féin ach ceann eile amú. Baile Átha Cliath agus Kilduff tagtha amach ar líne leath-thosach. É féin agus Callum Graham. Tá fear ag an bheirt, ní bhfuair siad mórán seilbh chor ar bith istigh ansin sa líne lántosach. Tiocfaidh Shane Murray fada i dtreo Burke arís i lár na páirce. Déanta go deas ag Burke agus cuireann sé isteach i dtreo Callanan ach sin léite agus faighte anois ag Ó Tiarnaigh arís do Bhaile Átha Cliath. Ó Tiarnaigh ag dul ar rothar é, cúpla coiscéim tógtha aige, an iomarca coiscéimeanna tógtha aige. Agus ar an teacht isteach agus ba cheart dó b'fhéidir an poc saor a thógáil seachas bheith a dhul ag ceiliúradh an poc saor a ghnóthachtáil ach Mícheál Ó Tiarnaigh cúpla coiscéim tógtha aige. Tabharfaidh sé sin deis Gary Niland anois ceann eile a aimsiú. Théis go bhfuair sé 9 gcinn sa gcéad leath. Taithí aige dar ndóigh ag imirt anuraidh. Niland a bhain an ceann sin. Casann sé ar thaobh na láimhe deise isteach go clé agus scór deas ag Niland. Stíl álainn aige an-chosúil lena dheartháir Evan. Agus an deichiú scór faighte aige. Agus 2-17 anois ag Gaillimh. Scuaite acu, botún déanta, b'fhéidir go bhfuil scór anois ag Mícheál Ó Tiarnaigh. Am aige, tagann Quirke isteach. Ach Ó Tiarnaigh, bhfuil sí thar an trasnán? Níl, 3 cheann, 3 cinn curtha amú anois ag Baile Átha Cliath. Agus athrú ar fhoireann na Gaillimhe. Tháinig Eoin Meleady isteach. Sliotar faighte lár na páirce ag Murphy. Murphy ag iarraidh ceann isteach i dtreo an líne lántosach. Déanta go hálainn ag Newton. Anois casann Newton. Tá sé caith sé cuimhneamh ar chúl. Conor Newton fós ag imeacht leis. Cosantóir ag teacht trasna. Newton ag imeacht. Newton sábháil iontach ag gúb. Tagann sí amach chomh fada le Purcell agus ní dhearna sé teagmháil leis an chéad uair ach imigh thar an trasnán faoi dheireadh. Agus theastaigh scór ansin ó Bhaile Átha Cliath. Newton ag déanamh go maith, bindealán thimpeall ar a ghlúin. Murray ag déanamh sábháil ach níor phreab sí go deas go David Purcell. Agus mí-ádh ceart, Kilduff a tharraing uirthi faoi dheireadh agus chuir seisean thar an trasnán í. Ach den chéad uair chonaic muid Baile Átha Cliath ar a laghad ag cruthú fadhbanna go líne lánchúl na Gaillimhe. Déanta go hálainn ansin ag Wheatley. Agus réiteach ceart ar fad aige, tarraingiú siar a chamán. I bhfad níos fearr ansin ó Bhaile Átha Cliath, gnóthachtáil liathróid san aer. Agus imreoir eile as Baile Átha Cliath an t-am seo gortaithe. Tiocfaidh Purcell amach leis an gceann seo agus tá 3 cinn curtha amú ag Bleá Cliath anois ó thús an dara leath. Dá mbeadh na cinn sin curtha thar an trasnán acu bheadh cuid den bhearna sin laghdaithe acu. Ach go dtí seo théis chúig nóiméad scór taobh Niland le cúilín deas go Gaillimh. Agus ansin an seans a bhí ag Bleá Cliath ansin faoi dheireadh. Cúl báire na Gaillimhe é féin gortaithe Shane Murray. Sé amach go cróga ansin le Purcell a stopadh, Ronan O'Neill. Is Cumann Naomh Uinseann é sin ceart go leor. Anois Purcell. Tá an ghaoth ina chuid seolta. Mar sin, cheapfá dá mbeadh sé cruinn go mbeadh sé sách fada. Seo buailte an-ard aige. Tá sí ag teastáil. Tá mé ag ceapadh go bhfuil sí sin thar an trasnán. Ah, sin an-scór ar fad ag David Purcell. Go háirid théis an ceann roimhe sin a chailleadh. Agus i bhfad níos fearr ag Bleá Cliath sa dara leath seo. Agus Shane Murray leis an bpoc amach a thógáil. Camán earraí aige. Réiteoir leis, deifir a dhéanamh. Faighte ag an fear lár páirce Gaillimh, Fallon, leis í a phiocadh suas, pioctha suas ag an dara huair. Burke anois an fear lár páirce. Burke cothromaíocht álainn aige, an-obair déanta ag Costello ansin go Bhaile Átha Cliath. Sliotar buaite ar ais aige ach poc trasna ag Gaillimh, mí-ádh ceart ag Costello. Cillian tagtha isteach ag leath ama. Fágtha sé poc trasna ag Niland. Niland go hálainn. Chip beag isteach i lámha Counihan. Ar ais ag Niland. Buailte ar an taobhlíne. Ach tá sí sin, cheapfainn, ar dheis agus i fóraoil. Anois John Mooney, breá fada an ceann seo. Léite ag Wheatley arís, déanta go maith aige ach ní éirigh leis í a phiocadh suas an chéad uair. Anois tá Campbell faoi bhrú dhul síos ar an sliotar seo. Wheatley ag iarraidh brú a chur air, déanta maith aige. B'fhéidir go bhfuil scór anseo go Bhaile Átha Cliath. Kilduff arís ag casadh. Amach ag Wheatley. Wheatley, bheadh sé sin ina scór álainn ag Wheatley. An-stuif ag William Wheatley. Ghnóthaigh sé liathróid san aer cúpla nóiméad ó shin agus tá scór gleoite faighte aige. Agus an chéad uair sa gcluiche seo tá Baile Átha Cliath théis 3 scór a aimsiú. Agus fear na Fianna, tá sé ag seasamh suas go fhoireann Bhaile Átha Cliath anois. Gaillimh ag iarraidh scóráil ar ais. Ceann dainséarach isteach sa gcoirnéal. Niland agus feall déanta ar Niland ag Pappalardo. Agus O'Malley bhí ag teacht isteach ansin mar ionadaí. Déanta go maith aigesan. Tagtha isteach cheapfainn in áit Jason Rabbitte, cé gur imreoir eile a fógraíodh thar an gléas méadaithe gutha anseo, ach sé Jason Rabbitte atá théis páirc na himeartha a fhágáil. Seo do Aaron Niland, 10 gcinn faighte aige, cuartú an t-aon cheann. Bhí sin buailte thar an trasnán agus coinnigí súil má bhíonn ceann aige ar an líne 40 slat nó an 20 slat, is breá leis tabhairt faoi chúl. B'fhéidir scil atá imithe feadh tréimhse. Ach an scór sin freagraithe ag Gaillimh anois. Baile Átha Cliath ag cuartú scór eile. I bhfad níos fearr orthu sa dara leath. Imreoir ag iarraidh síos ar an sliotar, í ciceáilte amach. Graham ag iarraidh síos ar an sliotar agus casadh ach í faighte ag fear sa gcoirnéal eile, Kilduff. O'Neill agus greamú láidir ansin agus beag cárta cheapfainn. Agus feicim an cárta anseo cheapfainn. Agus poc saor eile a bheas ag Purcell. Cárta buí faighte ag Conor Gilligan. Ionadaí eile isteach go Gaillimh, sin é Dean Cunningham. Club céanna le Michael Burke. Sciathanna na Creaga Maigh Locha. Agus ag teacht isteach in áit Aaron Niland. Agus rinne lucht bainistithe na Gaillimhe seo Fergal Healy i gcoinne Laoise chomh maith, bhain siad amach Niland. Agus is dóigh go léiríonn sé sin b'fhéidir a léargas agus an obair atá déanta ag Gaillimh go dtí seo, 2-18 in aghaidh 0-6 agus Niland 11 chúilín faighte aige. Ceann sin curtha amú ag Purcell. Mar sin Rabbitte agus Niland bainte amach ag Gaillimh ach iad fós ar a sáimhín só. Murray. Mórán le déanamh aige sa gcéad leath ach bhí sábháil déanta aige sa dara leath. Burke go hálainn san aer! Burke anois ag dul ar rotha an aonair. Cuimhniú ar phas b'fhéidir isteach fad le Fallon. Pas chomh cruinn b'fhéidir is ba mhaith leis. Fallon faoi bhrú. An-ghreamú déanta ansin ag Bleá Cliath. Wheatley faoi bhrú. Ní an pas is fearr Wheatley é. Ag iarraidh dul síos ar an sliotar arís. Greamú láidir ansin. Anois Ó Tiarnaigh. Ag iarraidh smachtú den chéad uair. Spás a chruthú dhó féin. Feall déanta ar an sliotar deir an réiteoir. Cheap mise go raibh feall déanta b'fhéidir ar Ó Tiarnaigh. Ach níl deir an réiteoir. Ach arís chonaic sibh cumas Michael Burke i lár na páirce. An-fheiceálach go maith. Agus sé Colm Burke as Órán Mór Meáraí tógfaidh seisean na pocanna saor. Chonaic muid Rory Burke ag tógáil na pocanna saor do Ghaillimh faoi scór bliana anseo, áit a chliseadar i gcoinne Uíbh Fhailí Dé Sathairn seo caite. Ceapaim gur Conor Gilligan b'fhéidir atá gortú curtha as dó agus ní dóigh go mbeidh drogall ar Fergal Healy athrach a dhéanamh anseo do Ghaillimh dar ndóigh. Fergal Healy, ceann d'iar-imreoirí na Gaillimhe agus leis an bhfoireann bainistíochta do Ghaillimh tá Mark Kearns, Eamon Cleary, Joe Canning agus James Skehill. Mar sin ní thiocfá trasna ar mhórán foirne bainistíochta a bheadh chomh láidir leis sin agus iad ag imirt. Ach is rud eile ar fad a bheith i do bhainisteoir, Fergal Healy, sásta go maith leis an imirt go dtí seo. Poc amach gnóthaithe ag Mooney, amach i dtreo Sheppard. Sheppard i dtreo Purcell. Thall Purcell san aer. Déanta go maith ag Purcell. Poc saor gnóthaithe aige. Níl deir an réiteoir. Purcell, caithfidh sé cuimhniú ar chúl. Fós an damhsa beag déanta ag Purcell. Pas láimhe cliste. Bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú anseo? Tá sí imithe ar dheis ag Kilduff ach bhí poc saor gnóthaithe ag Purcell. Agus Purcell ag iarraidh seansanna a chruthú dhó féin. Agus luaigh mé clubanna difriúla ag Bleá Cliath anseo. Round Towers thuas i Lusc, tuaisceart an chontae. Derek Kilduff. Seans ag Purcell seachtú cúilín a fháil do Bhaile Átha Cliath. Agus seo ionadaí eile isteach do Bhaile Átha Cliath, feicim Gearóid Flannery as an gclub céanna, Crócaigh Cill Mochuda. Purcell, buailte thar an trasnán aige. Agus tiocfaidh an t-ionadaí isteach ón gcumann céanna anois. Agus ceapaim gur scoláire eile seo as Coláiste Eoin, dar ndóigh, ceann de na scoileanna is láidre i gCúige Laighean, ag bac le Baile Átha Cliath. Agus eisean ag dul isteach sa gcoirnéal, Gearóid Flannery. Agus sé Derek Kilduff atá ag fágáil páirc na himeartha. Go leor cluichí imeartha ag Baile Átha Cliath, dar ndóigh. Bhí bua maith acu i gcoinne Laoise cúpla seachtain ó shin. Agus sin rud amháin faoi na babhtaí cáilithe sin, neart cluichí. Agus go leor caint ar Ghaillimh teacht isteach sa gcraobh seo, ach tá an foireann seo an-láidir ag Gaillimh le hais aon bhliain eile. Seans eile anseo ag Bleá Cliath. Fiach Lupton an ceann sin amú air. Murray ag iarraidh Burke a aimsiú arís. Burke san aer. Gleoite ar fad ag Burke. Liathróid álainn ag Burke. Agus bhfuil seans anseo ag Gaillimh scór eile. Bhfuil sí thar an trasna ag Meleady? Tá sí thar an trasna ag Meleady. Scór álainn ach arís, Burke i lár na páirce. Ar fheabhas ar fad. Agus muid leath bealaigh tríd an dara leath. Wheatley, an-tógtha leis sa dara leath. Flannery. Pas láimhe fada Newton. Bindle ansin air. Ba cheart go mbeadh an ceann seo. Graham ag breathnú trasna. Ag iarraidh a chur isteach i lámha Purcell, cheapfainn. Ach tá sin léite ag Gaillimh. Agus é faighte ar ais ag Gaillimh anois. Agus Gilligan, pas láimhe ag Quirke. Titeann sí amach as lámha Quirke an t-am sin. Is den chéad uair. Michael Burke ní fhaigheann sé isteach sa lámh aige. Bleá Cliath ag obair go crua anois an ceann seo, Mícheál Ó Tiarnaigh. Sin fear atá ag obair go crua do Bhleá Cliath an tráthnóna seo. Feall eile déanta ag Burke air agus Ó Tiarnaigh. Gnóthachtáil pocanna saora agus ní na cuid sin éasca. Anois ceapaim go dtógfaidh Laurence Flannery an poc saor seo agus b'fhéidir go b'in an fáth gur thug siad isteach é. Agus na pocanna saor seo a thógáil. Flannery go hálainn ar fad thar an trasnán, an chéad iarracht aige agus scór deas ag an bhfear óg. Agus an t-ochtú ceann faighte ag Bleá Cliath ach ní leor é. Agus beagnach 46 nóiméad caite anseo. Agus shamhlófá go mbeidh Gaillimh ag dul tríd go cluiche ceannais Chúige Laighean den chéad uair. Seo Meleady arís. Taobh na láimhe clé ag Meleady agus an dara ceann faighte ag Meleady, tháinig sé isteach mar ionadaí. Poc amach agus an briseadh gnóthaithe ag Gilligan. Ed O'Reilly. Cosaint mhaith déanta ag Papalardo. Poc saor gnóthaithe aige. Agus Massimo déanamh go maith ansin. An ceann is fearr a fháil ar Dean Cunningham. Tugann John Mooney amach. Ionadaí isteach do Ghaillimh freisin, feicim uimhir a 20, Stephen Keane as Sarsfields, na Sáirséalaigh, agus John Donnellan as Cumann Pádraig Mac Piarais. É sin gnóthaithe, preabann sí amach as lámha Campbell. Purcell, faighte ag Purcell. Purcell, bheadh sé seo ina scór iontach ag Purcell, an ceann sin thar an trasnán, sin scór iontach ag lántosach Bhaile Átha Cliath, David Purcell. Bhí obair na gcapall le déanamh aige an t-am sin. Agus uimhir a 20, Stephen Keane isteach. Agus ceapaim go Conor Gilligan a bheas ag fágáil páirc na himeartha. Agus Dylan Quirke an taobh eile. Agus Jonah Donnellan tagtha isteach do Ghaillimh. Ó Tiarnaigh, ag obair go crua fós Tiarnaigh. Jonah déanamh go maith ansin. Burke agus well, poc saor seafóideach ag Mícheál Ó Tiarnaigh. B'fhéidir frustrachas imreoirí óga isteach sa droim ansin. An-éasca an réiteoir. Féarailte go Ó Tiarnaigh. Tá sé ag obair go crua. Poc saor tógtha. Donncha Campbell, fear Cheapach an tSeagail. Cumann céanna leis an roghnóir James Skehill dar ndóigh. Beidh lucht bainistithe Bhaile Átha Cliath níos sásta leis na Connie Maher. Ceann de na roghnóirí Adrian O'Sullivan, fear a bhí i bhfeighil cúrsaí camógaíochta anseo i Bhaile Átha Cliath anuraidh. Campbell, leathchúlaí láir na Gaillimhe, Burke, seasann Burke. Chonaic sé Kilduff ag tíocht chomh fada leis. Burke fós ag imeacht leis. Luas ag Burke. Burke fós ag imeacht agus, bhuel, bhí cúpla poc saor gnóthaithe an t-am sin aige. Agus ionadaí isteach do Bhaile Átha Cliath, Ryan Murphy. Mar sin tá Callum Graham agus Darragh Kilduff, cheapfainn, ag fágáil páirc na himeartha agus sin beirt a bhí siad ag súil go mbeadh b'fhéidir aicsean iontu. Callum Graham, sé 1-4 sa gcluiche deireanach ach ní raibh an seilbh a dhul isteach. Agus an-deacair muna bhfuil seilbh na liathróide a dhul isteach sa gcéad leath. Seans anseo ag Burke mar sin, do Ghaillimh, an bhearna sin agus a mhéadú 2-21 anois ag Gaillimh. Agus Colm Burke poc saor éasca go maith agus muid ag tarraingt le 50 nóiméad caite. Anois an poc amach i dtreo Tierney arís. Ó Tiarnaigh, cuireann sé suas a lámh ach briseann sí chomh fada le Whiteley. Ní raibh Whiteley in ann an ceann sin a ghnóthachtáil. Fiach Lupton, déanta go deas aige, isteach i dtreo Ryan Murphy. Murphy, spás cruthaithe aige, fós ag imeacht, isteach fada Tommy Costello, cuimhniú ar chúl, caithfidh siad anois faoin staid seo. Costello fós ag imeacht. Faighte ag Purcell, Purcell, amach ag Costello, caithfidh sé a bhualadh íseal ach bhuail sé ard í thar an trasnán. Agus an deichiú cúilín faighte ag Bleá Cliath. Agus ar a laghad ag fáil i bhfad níos mó scóranna sa gcéad leath sa dara leath seo. 7 gcinn i gcomparáid le 3 cinn sa gcéad leath. Ed O'Reilly, sé cúpla iarracht ar í a phiocadh suas. Campbell. Burke. Fágann Burke ina dhiaidh. Tommy Costello ag iarraidh síos ar an sliotar ansin. Gnóthaithe ag Sheppard cheapfainn faoi dheireadh ach arís imreoirí i mullach a chéile. Tommy Costello déanamh go maith, ag obair go crua do Bhaile Átha Cliath. Ronan O'Neill. O'Neill ceann dainséarach isteach i dtreo Newton. Newton, b'fhéidir go bhfaigheadh sé anseo í. Newton fós ag iarraidh síos ar an sliotar sin. Blake ag iarraidh cosaint. Agus Newton gan camán. Deacair, déanta go deas ag Murphy ansin, lánchúlaí na Gaillimhe compordach ar an sliotar. O'Reilly faoi bhrú agus sonc sa droim arís. Agus sin frustrachas thar aon rud eile do Bhaile Átha Cliath. Imreoirí óga cinnte go mbeidh neart acu. Ag imirt do Bhaile Átha Cliath arís sna blianta amach romhainn. Agus tugtha, ceapaim gur Ed O'Reilly a thógfas an ceann seo. Ní sé Seán Murphy a thógfas é. Murphy, Mícheál Ó Tiarnaigh. Ó Tiarnaigh láidir arís. Ceann sciobtha a thógáil. Ó Tiarnaigh íseal do Newton. Teagmháil deas ag Newton, smachtaithe go deas. Cúilín aige, níl, an ceann sin imithe ar chlé. Agus b'fhéidir gur thit sé idir a dhá súil mar bhí seans aige scór éasca ar thaobh láimhe deise ag iarraidh casadh ar an dtaobh eile. Agus níor éirigh leis an ceann sin a chur thar an trasnán. Leis féin lár na páirce. Tá Gilligan. Gilligan ag iarraidh Callanan a aimsiú ach é sin léite ag Fionn Murphy. Seasann Murphy, buaileann sé ceann mór millteach i dtreo an taobhlíne. Ach ní éiríonn le Bleá Cliath an ceann sin a aimsiú. Agus é faighte ag Thomas Blake. Amach ag Campbell arís. Campbell ag Burke. Burke liathróid álainn ag Burke. Seans eile anseo b'fhéidir ag Gaillimh. Bhfuil cúl eile acu? Fallon arís an dara cúl aimsithe. Tá sí báite ag Fallon. Fuair sé cúl sa gcéad leath, cúl sa dara leath agus pas deas ag Dean Cunningham. Agus b'fhéidir nach bhfuil Gaillimh chomh cruinn agus chomh compordach a bhí siad sa gcéad leath. Ach Fallon, Michael Fallon leis an dara cúl aimsithe aige. Agus am ag anois ag Gaillimh le hionadaí a thabhairt isteach. Beidh siad i gcluiche ceannais Laighean. Urraithe dar ndóigh Electric Ireland, an chéad bhliain do Ghaillimh a bheith sa gcomórtas seo. Agus muid ag cuartú cé atá théis an pháirc a fhágáil. Gan duine ar bith fós, cheapfainn. Tá anois. Substitution on the Galway team, number 19 Adam Rock has replaced number 9 Michael Fallon. Agus sé Michael Fallon théis an dhá chúl a aimsiú, eisean tagtha isteach agus ceapaim gur Adam Rock as an mullach. Eisean tagtha isteach mar sin ionadaí ag tíocht isteach do Ghaillimh. Poc amach ag John Mooney, gan mórán seans aige leis an gcúl sin a bheith féaráilte dhó. Purcell ag iarraidh Sliotar a phiocadh suas, déanta go maith ag Ó Tiarnaigh. Ó Tiarnaigh ag imeacht leis. Cinnte poc saor gnóthaithe aige. Níl a deir an réiteoir. Purcell thar an trasnán. Agus bhuel, i gcónaí is tú ag breathnú ar foirne mar seo, b'fhéidir nach mbeadh an t-ádh leo sa gcraobh. Ach ag iarraidh iománaí óg a phiocadh amach don todhchaí Bhaile Átha Cliath, David Purcell ag imirt go maith agus Mícheál Ó Tiarnaigh. Tá sé ag seasamh suas do Bhaile Átha Cliath sa dara leath cinnte. Rud nach bhfuil éasca agus tú go mór chun taobh thiar. Ed O'Reilly faoi bhrú ag Tommy Costello, fear atá ag imirt go maith do Bhaile Átha Cliath sa dara leath. O'Reilly. Pas láimhe ag Burke. Burke gleoite ag Adam Rock. Rock buailte taobhlíne. Ach ní hin an iarracht is fearr agus é díreach tagtha isteach ar an bpáirc. Mooney, poc amach maith aige. I dtreo Purcell agus cinnte poc saor gnóite. Agus Colmán Campbell ag bastún a chlogad. Agus ceapaim gur trí thimpiste seachas aon rud eile. Tá David Purcell ceart go leor. Réiteoir Pádraig Dunne as Laois, tá trasna go check out ceart go leor. Agus ar taobh líne déanamh cinnte go bhfuil fhios aige cá mhéad am cúiteamh gortaithe a bheas ann agus muid ag tarraingt ar 56 beagnach nóiméad caite. Agus David Purcell ceart go leor go dtí seo. Á chur a chloigeann féin ar a chloigeann. Ar ndóigh, Cill Chainnigh agus Loch Garman ag tabhairt aghaidh ar a chéile sa gcluiche eile. Agus cleachtadh Gaillimh, fuair siad an ceann is fearr ar an dá fhoireann sin go dtí seo. Agus siad Cill Chainnigh a bhí chun cinn. Ar deireadh, iomad scór agus scór deas ag Purcell nó Flannery an t-am sin. Flannery an-chruinn leis na pocanna saora a tháinig sé isteach ón díol ag teacht isteach agus Mícheál Ó Tiarnaigh an-dara leath ag Ó Tiarnaigh uimhir a 20 ag teacht isteach go Bleá Cliath. Aaron Ó Geargáin. Substitution on the Dublin team, number 20 Aaron Garrigan replaces number 12 Michael O'Tierney. Agus an t-am ag sciorradh uainn anseo agus 3 nóiméad fágtha. Bleá Cliath in ann b'fhéidir cúl a aimsiú. Joe Shepherd blocáilte ag Burke. Bleá Cliath seachas an cúl sin dháiríre bhí siad i bhfad níos fearr sa dara leath, i bhfad níos iomaíoch sa dara leath. Ach ní haon dabht faoi go leor daoine ag caint ó ghnóthaigh an foireann seo as Gaillimh Craobh na hÉireann faoi 16 bliana na bliana seo caite, gan roinnt de na himreoirí a bhí ag imirt i ngrád na mionúr. Gur foireann an-an-láidir é Gaillimh agus tá sé le feiceáil go dtí seo i gCraobh Laighean, chuile chluiche gnóite acu. Tógtha go gearr ag Flannery. Isteach do Costello, ní le Costello a phiocadh suas. Chéad iarracht déanta go maith aige. Modh díreach ag Costello. Purcell leis. Tugann sé an pas, bhuel thriail sé an pas ach é léite agus greamú maith déanta ansin ag Adam Rock. Agus seans ag Gaillimh a dhul ar an ionsaí arís. Campbell. Faighte ag Gilligan. Casann Gilligan ach téann sé san áit atá Finn Murphy agus Murphy b'fhéidir go raibh deacrachtaí aige sa gcéad leath. Níos fearr chuaigh sé siar sa líne leathchúil. Seo le Purcell. Dá roghnaigh sé ach go mbeadh tabhairt faoi chúl b'fhéidir. Tá siad ag cuimhneamh air. Purcell. Sliotar faighte aige. Damhsa beag le spás dhó féin agus poc saor cinnte. Mian na buntáiste. Agus tiocfaidh an réiteoir ar ais. Agus ceapaim go bhfeicfidh muid b'fhéidir Flannery nó Purcell tabhairt faoi chúl. Caithfidh siad faoin staid seo. Agus b'fhéidir go bhfeicfidh muid cárta buí á fháil ag Jonah Donlan. Agus bhuel, Newton a thiocfas faoi, mar sin tiocfaidh sé faoi chúl. Do na deoraí taobh thiar den chúl ach feicfidh sibh fear a bhíonn anseo go minic, ceann de lucht tacaíochta is mó a bhíonn ag Uíbh Fhailí, ceann sin sábháilte, tagtha amach ag Purcell, an-bhlocáilte. Agus Campbell go réidh. Agus sábháil maith déanta ag cúl báire na Gaillimhe Shane Murray. Galligan pas láimhe cliste. Spás ach faoi bhrú agus faighte ar ais ag Bleá Cliath anois. Amach fad le Newton. Damhsa beag deas ag Newton. A spás a chruthú féin. Mí-ádh ceart leis. Agus cúl báire na Gaillimhe, ceapaim Shane Murray. Chuir sé b'fhéidir isteach sna heastachaí ceann de na hiarrachtaí sin. Ach níl i bhfad le dhul aige. Ceann gearr amach i dtreo Ed O'Reilly. Am aige casadh ar an deasóg agus í a chur trasna na páirce. Ceann contúirteach. Faighte ag Conlon. Burke, á, teagmháil deas ag Burke ansin. Bhfuil sé in ann críochnú le cúilín? Tá, go hálainn ar fad ag Colm Burke. Smachtaithe go hálainn aige. So, cheithre nóiméad mar sin go am chúitimh gortaithe. Chéad nóiméad eile den imirt ach beidh Gaillimh cinnte i gcluiche ceannais Chúige Laighean den chéad uair riamh sa ngrád seo. Burke arís. Ní gur damhsa beag deas agus spás a chuain. Ní éiríonn leis cosaint mhaith déanta ag Bleá Cliath. Murphy ag an ceann sin a phiocadh suas le leathlámh. Sé Murphy eile. Seán Murphy a sa. Ais ag O'Reilly. O'Reilly áit a phiocadh ach cuireann sé isteach i lámha Fionn Murphy é. Agus buaileann Murphy ceann dainséarach ach déanta go hálainn ansin ag fear na Gaillimhe, Jonah Donnellan, fear láidir, fear mór ard. Nó go b'fhéidir útamáil ag Gaillimh anseo. Newton gearráil síos ar an sliotar. Tá faighte ag Stephen Keane. Fear na Sáirséalaí, greamú deas déanta ansin ag fear Bhaile Átha Cliath, Ronan O'Neill. Agus greamú láidir agus bainisteoir Bhaile Átha Cliath. Tá cúnamh do fhear óg na Gaillimhe ag éirí agus, bhuel, tuigeann siad go bhfuil an cath caillte. Agus Conor Gilligan a thógfas an ceann seo. Stephen Keane ceart go leor. Gilligan go deas. Tá sin léite ag lánchúlaí Bhaile Átha Cliath, Massimo Pappalardo. Déanta go maith aige. Cromann sé an liathróid a ardú faoi bhrú agus b'fhéidir an iomarca brú. Pas láimhe cliste aige. Amach fad le Tommy Costello. Costello faoi bhrú beirt na Gaillimhí. Fiach Lupton. Mór díreach isteach fad le Aaron Ó Geargáin. Geargáin ag gnóthachtáil go deas, déanta go maith aige. Luas aige, fós ag imeacht Aaron. B'fhéidir an pas taobh istigh, ach an pas taobh istigh, ní raibh sé cruinn. Agus léite ag Jonah Donnellan. Ba bhreá le Bleá Cliath ar a laghad cúl a aimsiú anseo. Cillian Costello ag Flannery. Flannery ar imeall an stua. Agus Flannery thar an trasnán. Agus 90 soicind idir muid agus séideadh na feadóige. Ceann dainséarach, b'fhéidir go bhfaigheadh Newton an ceann seo, déanta go deas, scil álainn ansin ag Seán Murphy. Ar nós Cian Lynch, dhá phreabadh isteach ina láimh. Agus Conor Newton ag géilleadh an phoc saor. Murphy isteach sa gcoirnéal i dtreo Brian Conlon, a bhí ciúin go dtí seo inniu, chaithfeá a rá. Burke blocáilte ag Joe Shepherd. Faighte ar ais ag Burke. Imreoirí ag tarraingt fad na talúna. Murphy, Bleá Cliath in ann críochnú le scór. Flannery. Isteach i dtreo Purcell. Ach léite ag cúl báire na Gaillimhe agus preabfaidh sí amach thar an líne. Agus mí-ádh ar David Purcell ansin. Agus ní dóigh liom go bhfuil i bhfad eile fágtha againn. Agus dháiríre an cluiche seo. Gaillimh rómhaith na cúil cinnte sa chéad leath a chinntigh an bua. Tá go maith Burke. Greamú láidir faighte aige. Gaillimh anois idir críochnú, ag iarraidh críochnú le scór. Ach ní coiscéim tugtha ag an réiteoir. Iarracht amháin eile anois ag Bleá Cliath, i dtreo líne lántosach ach léite agus é gnóite ag Gaillimh. Bua compóirteach ag Gaillimh. Tá siadsan cáilithe don chéad uair riamh do chluiche ceannais Laighean. Faoi urraíocht ag Electric Ireland, tabharfaidh siad aghaidh ar Loch Garman nó Cill Chainnigh. Tá an cluiche sin fós ar bun ar Spórt TG4 agus faoi láthair níl ach cúilín amháin idir na foirne, Loch Garman agus Cill Chainnigh, ach tá Gaillimh cáilithe, tá an bua faighte acu, bua slachtmhar faoi dheireadh. An scór deireanach anseo ar an dTulach Mhór, Gaillimh 3, 22, Baile Átha Cliath 0, 13. Lánriach, ní thóg sé a chuid ama agus Ó Tiarnaigh, pas láimhe cliste ag Ó Tiarnaigh, ba cheart go mbeadh an chéad scór seo ag Purcell, Purcell go hard agus go cruinn, an-scór, tús maith ag Baile Átha Cliath, Brian Conlon, fear Ard Raithin, fear óg, Conlon ag casadh, tá an ceann sin ag taisteal, bhfuil sí sách fada, tá sí sin gleoite ar fad, Brian Conlon, chéad iarracht. Seo Conor Gilligan atá ann, Gilligan isteach fad le Rabbitte, Rabbitte in ann an liathróid a fháil, tá, bhfuil Rabbitte in ann cúl a fháil, an camán tarraingthe siar ach sé báite ag Rabbitte, Jason Rabbitte. Álainn ansin. Darragh Coonan, amach fad le Mícheál Burke, Burke go hard, Burke go cruinn, an-scór ar fad, Mícheál Burke ar fheabhas go. Niland ag bualadh, tá sí ag taisteal, tá sí fós ag taisteal, bhfuil sí thar an trasnán, tá sí sin gleoite ar fad! Teagmháil deas ag Rabbitte, am aige casadh taobh láimhe deise, tá sí sin thar an trasnán ag Jason Rabbitte, scór iontach ach an pas isteach ag. Luas aige, fós ag imeacht, bheadh sí seo ina scór iontach ar fad. Niland fós ag imeacht óna chamán. Ah, go hálainn ar fad ag Aaron Niland. Bhí chuile shórt ceart aige. Mícheál trasna go hálainn ag Counihan. Counihan tabhairt faoi na postaí. Counihan thar an trasnán. Agus liathróid. Ceann sin dainséarach isteach líne lánchúil seo Brian Conlon. Brian Conlon bíonn sé i gcónaí ag cuartú scór agus an scór sin faighte aige. Anois tá Niland leis féin. Ní féidir leat é a fhágáil leis féin. Líne 65. Agus má fhágann tú leis féin é, cuirfidh sé thairis an trasnán é agus sin agat. Faighte ag Niland arís. Niland buailte ar an gcliathán. Bhuel, cén áit eile a chuirfeadh sé thar an trasnán í? Agus Aaron Niland, bhuel, níl caite ach céard, 18 nóiméad. Tá liathróid álainn ag Burke isteach i dtreo Conlon. Ba cheart go mbeadh scór aige agus tá agus arís Burke taobh istigh, cloigeann thuas aige agus tá seans anseo ar chúl ag Gaillimh má oibríonn siad i gceart é. Mikey Fallon, cuartú íseal agus í báite ag Michael Fallon as Droichead an Chláirín. Rabbitte ag casadh. Conlon. Bhuel, sheas Conlon ach am aige casadh agus thar an trasnán. Dúirt sé trasna. Newton ag imeacht. Newton, sábháil iontach ag Gúba. Tagann sí amach chomh fada le Purcell agus ní dhearna sé teagmháil leis an chéad uair ach í imithe thar an trasnán faoi dheireadh agus theastaigh. Tá buailte an-ard aige. Tá sí ag teastáil. Má cheapann go bhfuil sí sin thar an trasnán. Ah, sin an-scór ar fad ag David Purcell. Burke. Agus bhfuil seans anseo ag Gaillimh scór eile. Bhfuil sí thar an trasnán ag Meleady? Tá sí thar an trasnán ag Meleady. Tríd go cluiche ceannais Chúige Laighean den chéad uair. Seo do Meleady arís. Taobh na láimhe clé ag Meleady. Agus an dara ceann faighte ag Meleady. Tháinig sé isteach mar Campbell. Purcell, faighte ag Purcell. Purcell, bheadh sé seo ina scór iontach ag Purcell. Bhfuil an ceann sin thar an trasnán? Á, sin scór iontach i lántosach Bhaile Átha Cliath. Fós ag imeacht. Faighte ag Purcell. Purcell. Amach ag casadh. Caithfidh sé a bhualadh íseal ach bhuail sé ard í. Thar an trasnán. Seans eile anseo b'fhéidir ag Gaillimh. Bhfuil cúl eile acu? Fallon arís an dara cúl a aimsiú. Tá sí báite ag Fallon. Saor gnóite aige. Ní deir an réiteoir. Purcell thar an trasnán. Agus bhuel, i gcónaí is tú ag breathnú ar foirne mar seo, b'fhéidir nach mbeadh Faighte ag Conlon. Burke, á, teagmháil deas ag Burke ansin. Bhfuil sé in ann críochnú le cúilín? Tá, go hálainn ar fad ag Colm Burke. Ag Flannery, Flannery ar imeall an stua agus Flannery thar an trasnán.